Nes i'n hitio'r bars efo rhod, ges i welu cynnar. Chos o'n i'n hollol excited i ddeffro ben bora i gyfarfod y chef yma. Lucía Freitas. Mae hi'n un o chefs enwoca Galicia ac yn creu bwyd rhyfeddol yn ei bwyty seren Michelin A Tafona. Hola, Lucía. Bienvenido a casa. Mua. Miña casa, tú a casa. Oh, gracias. Oh, ddillynia, cool. Mae Lucía'n superstar yn sîn fwyd Sbaen, ond yn addurn o'r walia yma, mae lluniau o'i superstars hi. Y merched sy'n cynhyrchu a'n gwerthu'r bwyd mae'n baratoi yma. Merched mae hi'n meddwl sy'n mor bwysig i ddiwylliant bwyd Galicia, ond sydd ddim yn cael digon o gydnabyddiaeth. A cyn i fi cael pryd yma, da ni'n hedio i'r farchnad, lle mae lot o'n nhw'n gweithio. I nôl cynnyrch fydd hi'n gwcio nes mlaen i fi. Toda carne, tenemos cordeiro tamén. Bon dia. Buen dia. Mae di adeiladu perthynas glos iawn efo merched yn y farchnad yma dros y blynyddoedd. Grathinias. Oedden nhw'n helpu hi traedd i fam ifanc a'n stryglo cadw'r bwyty i fynd. Felly, maen nhw fel teulu iddi. A rwan mae'n talu nôl drwy cefnogi nhw. Dwi'n lyfio, mae Lucía efo VIP, straight fewn, no box. Be bynnag mae isio, hyd i'r brenhines o Santiago. Wow, ali arna. Mae macra allan mor dda, mae'n stiff. Firm i'r touch, mae'r llada'n sgleinio. Arodli fel y môr. Anhygoel. Ali seis yna, mae'na big boys yma. Mae'na macra mawr yma. Vámonos. Lucía, dwi'n caru mynd drwy siops efo chdi. Efo llond ein dilo, da ni'n hedio nôl i'r bwyty. Gysi mae Batman drwm fyd. Chobe. Lle mae Lucía a'i thîm mynd ati i ddefnyddio'r cynnyrch i dreu tasting menu special just i fi, cyn i'r lle agor. Ti methu talu am hyn, de? I ddechrau, dathliad o lysia. Rhei di codlinio a rhei yn amrwd. Just y cynnyrch, the star of the show, to. Salad, dwi'n rhaid gweld salad yn popio fel fan ced fel blaen. A sbia ar y beetroot ma ta. Rhei di rhostio'n ara, a cwmwl o beetroot ar ei benno. Rwy'n mynd fi o fireborth back in the day. Candy floss mawr. Dwi'n gael dim bach o bod dim rhaid. Dach chi adras yn bita beetroot pitlo, crinkled cut allan o jar. Hali be mae Lucía yn edrych o beetroot. I'r cwrs godyn, macrall difydlu efo broth sardines a tatws. Lucía jyst yn creu magic arbennig efo cynnyrch arbennig. Mae'r macrall yma o'r farchnad yn can llath i ffwrdd. Ti'n mynd cael mwy ffres rhaid yna. Dwi'n rhaid cael macrall a tatws fel blaen. A mae'r bwyd dal i ddod. Platiad ar ôl platiad sy'n chwthu mhenni. A dechrau bod fi erbyn o'n dwi'n really boi fine dining, t'wa. Ond seriously, dwi'n recomendio pawb yn y byd dod i fyma, iawn. Chos ti'n just yn bita bwyd anhygoel, ti'n bita cynnyrch anhygoel, ond ti'n bita darn o Lucía, stori hi, taith hi, o stryglo pan fy'n ifanc, a'r hen ferchaid yn y marchnad, t'wa, edrych ar ôl hi. Mae hwnna'n powerful. Mae hwnna di un o'r experiences bwyd gorau dwi'n rhaid fel. Lucía. Genius. Diolch o galon.